Dobrý den, dámy a pánové. Zdravíme z Prahy a z Bratislavy. Z Bratislavy Dano Gašpar, z Prahy Michal Másy a Ivo Daněk. Ještě nám se přihlašují investoři, takže ještě chvilku počkáme, dáme tomu pár minutek. Každopádně určitě je webinář je nahrávaný, takže pak je možné se na něj podívat i následně. A samozřejmě budeme rádi, když budete psát vaše otázky do Q&A nebo do chatu a buď v průběhu nebo na konci na ně odpovíme. A než teda se připojí ještě další investoři, tak mezi tím určitě doporučíme, abyste si stáhli naší aplikaci, pokud ji ještě nemáte, která funguje jak na Apple zařízeních, tak na Androidu. Stačí vyfotit QR kód a vezme vás to přímo do Apple Storeu. Takže určitě mezi tím využijeme čas, že si to všichni stáhneme. A říkám, dáme tomu tak ještě minutku, dvě a začneme. Zatiaľ Amiot pozdravujeme aj z Bratislavy. Bojujem tu s kamerou, ktorá sa veľmi bráni, tá hlavná, takže dúfam, že ma aj dobre počuť a budem takto na notebookovej, takže dáme sa na chvíľku na mute a po 2 minútky začneme. Tak já myslím, že můžeme asi pomalu začít, Dano, co myslíš? Ja si myslím, že môžeme začať, áno, presne. Tak aj tu nás v Bratislavy vás vítame na dnešnom webinári pre novoregistrovaných investorov. Tento webinár robíme pravidelne práve preto, aby ste trošku viacej mohli navnímať, čo platforma Crowdberry je, ako funguje a takisto, aby ste trošku spoznali ľudí, ktorí za ňou stoja a urobíme to opačne a predstavím kolegov v Prahe a oni môžu predstaviť mňa, takže z pražského ofisu vidíte Michaela Almásiho, ktorý má na starosti celú Českú republiku a Iva Daneka, ktorý má na starosti jednak vzťahy s investormi, ale takisto aj skrínovanie a prácu s malými a strednými podnikmi. Takže ja vás pozdravujem z Bratislavy, kolegovia. Ahoj, Dano, díky. A na druhé straně Bratislavy máte Dana Gašpara, vlastně vedoucího partnera Crowdberry, který má velké zkušenosti právě z investičního bankovnictví z Frankfurtu, z Německa. No a pustíme sa do matérie. Myslím, že môžeme vám na začiatok dať trošku taký kolor, že čo sa dneska dozviete a na čo vlastne tento webinár robíme. A chceme vám teda jednak trošku objasniť, ako funguje naša investičná platforma ako regulovaný subjekt, ktorý je licencovaný Slovenskou národnou bankou a pasportovaný do Českej národnej banky. Potom, čo je to vlastne ten privátny kapitál a akým spôsobom sa vytvára a čo ten kapitál má priniesť vám ako investorom, ktorí ho poskytujete. Následne sa pozrieme na to, ako to celé investovanie vlastne funguje od toho prvotného bodu identifikácie alebo nájdenia tej investičnej príležitosti, ktorá sa vám páči, až po realizáciu tej investície. To znamená, keď vaše peniaze odídu do spoločnosti a čo sa to máte dostávať a čo sa deje počas toho celého času a procesu. No a máme tam takisto prehľad aktuálnych investičných príležitostí. Tam nepôjdeme do detailov, sú to len tie jednotlivé kartičky a na to robíme dedikované webináre, takže nie je tu cieľ teraz vám predstavovať jednotlivé investičné príležitosti, ale len tak nazvieme to po povrchu, že čo tá firma robí a čo od nej môžete očakávať, čo sa týka výnosu. No a na záver jednak vám povieme, na čom pracujeme v Crowdberry a s našimi partnermi Slovenskou a Českou sporiteľňou, ale takisto aj zodpovieme všetky vaše otázky. Ja už som písal do chatu
prosím vás, ak čokoľvek vám nie je jasné, my už túto tému nejakým spôsobom dlho sprevádzame, tak niekedy máme také tunelové videnie, tak prosím, nebojte sa napísať otázku, či už do Q&A dialogu, alebo do chatu a radi vám to zodpovieme, vysvetlíme. To je v podstate jeden z hlavných cieľov dnešného webináru. Takže vítajte na platforme Crowdberry a pustíme sa do toho. Crowdberry ako také si môžete predstaviť niečo ako burzu. A nie je to tá verejná obchodovateľná burza cenných papierov, ale je to platforma, ktorá vlastne spája vás, investorov a váš kapitál s firmami a nehnuteľnosťami, ktoré ten kapitál potrebujú na to, aby vytvorili pridanú hodnotu. A základný koncept, respektíve základný cieľ je podeliť sa s tou hodnotou s vami tak, aby bolo pokryté vaše riziko. A to je to, čo vlastne robíme. Michal o tom bude hovoriť viacej do detailu neskôr. Ale náš hlavný cieľ je prepojiť tieto dve strany transparentnou a regulovanou cestou, kde ocenenie rizika je férovo nastavené, to znamená, dostanete adekvátny výnos riziku, a ktorý proces je nejakým spôsobom celý čas sprevádzaný až od vášho vstupu až po váš výstup, splatenie kapitálu, respektíve predaj firmy. Naša spolupráca s Slovenskou sporiteľňou a Českou sporiteľňou v podstate je ukotvená akciovým podielom. Slovenská sporiteľňa, respektíve súčasť Erste Group je náš akcionár. Celý cieľ, prečo vlastne takáto najväčšia slovenská banka investovala do Crowdberry, je práve rozpohybovanie toho kapitálu, lebo banka financuje nejakú časť a tú budúcnosť, respektíve to vyššie riziko financovať z regulatórnych dôvodov nemôže. A preto existujú investičné fondy, poznáte veľa z médií, tí profesionálni veľkí investori, respektíve finančné skupiny, ale takisto fungujú aj investičné platformy a my práve zastupujeme túto časť investičného spektra. Za tých 10 rokov, čo fungujeme, sme zmobilizovali už takmer 2,8 miliardy českých korún kapitálu, je to niekde cez 110 miliónov eur. Do 52 firiem a projektov nehnuteľností v Čechách a na Slovensku. My sme Čechoslováci, narodili sme sa v Československu, od začiatku Crowdberry bolo budované a stavané ako československá firma a dneska máme vyše 15 500 registrovaných investorov, ktorí v podstate sa podielajú či už na domácich firmách, alebo, ako som spomínal, nehnuteľnostiach. Čo je možno dôležité povedať ešte na záver, môžeme kliknúť na ďalší slajd, je, že my preverujeme tie investičné príležitosti a to, čo aj tu vidíte, je vlastne celé portfólio firiem, ktoré sa dostalo už do rúk investorov cez našu platformu Crowdberry. A preto preverenie je tak radikálne, že z 1500-1600 firiem, ktoré sme videli za tie dlhé roky, sa na platformu reálne dostalo nejakých 70 a 52 si našlo svojich investorov. Čo tie firmy vyrobili, vidíte aj na tomto slajde. Snažíme sa od začiatku a často sa stretávame aj vo feedbacku od verejnosti, že Crowdberry je startupová platforma. Nie je, my nerobíme startupy. Na startupy máme investičný fond, ktorý je súčasťou našej takej širšej skupiny, pretože to riziko v startupoch je tak vysoké, že pravdepodobnosť, že vy si vytvoríte dobré portfólio, ktoré vám prinesie príjemnú hodnotu, je dosť nízka a hrozilo by, že prídete o peniaze. Venujeme sa malým stredným podnikom a nehnuteľnostiam. Od firiem, ktoré sú zabehané, dlhoročné, ako je Purgina rodinná firma, teraz sme dokončili financovanie Kelis. Vidíte tu Jim Beam, ktorú keď sme vstupovali, Jim Beam nebol startup, mali 13,5 milióna eur tržby a boli ziskoví. Dneska Jim Beam v podstate je taký flagship investorov, pretože sa blíži k tržbám až 300 miliónov eur a 40 miliónových zisku pred zdanením, odpismi a úrokmi. Takisto sa pozeráme na domovy dôchodcov, Alzheimerické centra, vidíte tam Dubravskú oázu, v Bratislave, takisto v Ivančicích pri Brne, alebo v podstate nehnuteľnostné projekty, či už to je Atrios, byty v Bratislave, alebo teraz, čo na platforme máme druhú investičnú príležitosť od jedného nášho partnera, to je Brixova, to je tiež prerábka bytového domu a vám v podstate umožňujeme vstupovať do týchto firiem, ktorých výsledkom je jednak veľká hodnota pre tú ekonomiku, veľmi zaujímavé výnosy pre vás investorov, ale takisto aj ten dopad, ktorý v podstate na svoje okolie so svojimi peniazmi viete mať. Môžeme ísť asi ďalej. No a tu, aby som asi odozdal slovo Michailovi, nech sa trošku striedame a ja sa potom zase vrátim k ďalších slajdoch. A možná, že řada z vás asi možná zná tu frázi bohatý táta, chudý táta, knížka nebo hra. Já tomu tak trošku říkám kapitalistický sen.
A ten kapitalistický sen je, že nějak chodím do práce a podnikám, něco mi zbyde, nebo by mi mělo aspoň zbýt, to jsou ty mé úspory. A ty úspory ideálně asi nechci nechat na běžném účtě nebo na spořícím účtě, zatím se rozhodně bohatství nevytvoří. A je to i ten problém, který my v Evropě máme, takže musím nějak investovat. A měl bych je investovat tak, jednak, aby mi to vytvořilo ten pasivní příjem, ale i třeba, jak vlastně mluvil Dano, aby to mělo dopad i na ten život okolo nás a budeme o tom trochu mluvit potom vlastně i více. A ono třeba často se srovnáváme se Spojenými státy, z Evropa jako celek, a ono v Evropě není, řekněme, až tak jako málo peněz, pohledu nějakých úspor domácností. Samozřejmě Američané trošku méně než Evropanů, takže obyvatel je trošku jinak. Ale to, co je absolutně rozdílné, je ta alokace. Bohužel nejenom v Čechách, ale v celé Evropě stále prostě 13% vlastně, jakoby, teda 1% vlastně držíme v bankovních institucích, to znamená na něčem, co nám moc nevynáší. My tím pádem úplně ten sen nedokážeme plnit. A v Americe to je 13%, to znamená téměř 3x méně. A to si myslíme, že je něco, co se i my snažíme změnit. A samozřejmě to, pokud můžu to změnit tím, že to pošlu na akciový trh, já bych možná doplnil, že akciový trh, tak 80% ty ekonomiky dneska není na těch akciových trzích a je vlastně v tom privátním kapitálu. To znamená, pokud chci vůbec participovat na té ekonomice, tak vlastně musím jít ven. A možná je dobré si nezapomenout, že když kupuju akcie na burze, tak jenom je překupuju jeden od druhého. Takže to není opravdu ten reálný dopad do té ekonomiky. A ono to je vlastně jeden aspekt vlastně podporovat právě tu lokální ekonomiku, protože pokud se nám tady žije dobře, a myslíme, že v Evropě se nám žije dobře, tak samozřejmě bez těch investic to úplně nejde. A samozřejmě druhý ten aspekt je, že teda chceme na tom my všichni vydělat. Tak druhý ten aspekt je ta demokratizace investování. Jo? Historicky tady byly úvahy, můžu na tom vydělat jenom, když jsem bohatý, investování jenom pro bohatý. My říkáme ne, ten kapitalistický sen by měl být pro každého z nás. To znamená nejenom pro toho v úvozovkách pana Stranada a pan Stranada odpustí, jestli ho beru na paškal, každý zároveň mít možnost participovat. A samozřejmě ta participace tady historicky už nějaká je, akorát, že když se podíváme dneska, jak dopadá ten jakoby klasický investiční proces, kde jste vlevo někde vy, ten investor, který použije nějakou banku nebo nějakého distributora, uprostřed stojí nějaký fond, pak je někdo, kdo koho koupí, ten cenný papír nebo tu nemovitost a nakonec je teda ten target, kdo vlastně ten kapitál třeba i dostane, což teda není případ ani toho sekundárního obchodování na burze, tak je tam spoustu lidí. A ono upřímně častokrát prostě to aktivum, ať je to firma nebo nemovitost, má úplně stejný výnos. A je to bez ohledu na to, kolik je tam prostředníků uprostřed. Takže je tam jednak vrsta poplatků, která vlastně na konci bere výnos vám a je otázka, jestli za ní dostáváte tu službu, kterou byste nějakou měli dostat. Spokládám, že něco platím, že za to něco chci. A druhá věc je samozřejmě ta motivace. Jaká je motivace někoho, kdo třeba bere průběžný poplatek, bez ohledu na to, jak se daří nebo nedaří vaší investici. Jaká je motivace někoho, kdo bere poplatek za to, že vám tu investici zprostředkoval. Tomu je jedno, co bude za 3 roky, ne? Takže myslím, že vždycky je důležité se zamyslet, ať už investujete kdekoliv, tak zamyslete se nad tím, jaká je motivace těch lidí v tom jednotlivém vlastně procesu. A proto nás vlastně vždycky jakoby zaráží, jo, že spousta lidí jezdí do IKEA, určitě řada z vás, a pak si to doma sestaví ten nábytek, nebo já rád říkám, že jezdí často do samoobslužné myčky aut, že jo, tam si to auto meje, možná by ušetřilo nějakou korunku a pak zaplatíme toho prostředníka, který bude místo nás investovat. Možná někdy je lepší, a to se vlastně snažíme být i pro vás, ať už je to formou právě jednak těch příležitostí, ale i z pohledu nějaké edukace. Třeba každý týden investovat třeba půl hodiny tomu, o čem to vlastně investování vlastně jakoby je. A vlastně můžeme být takovou IKEA vlastně pro vás do it yourself vlastně a skrz nás si vlastně vytvořit to portfolio napřímo. Takže to je vlastně i ta pointa, že vlastně odstraníme ty prostředníky mezi tím a tím pádem odstraníme i tu vrstvu poplatků a sladíme tu motivaci. No ja ti do toho skočím, že to je dôvod, prečo vlastne komunikujeme priame investície. Lebo investorov sa pýta, že ako to majú chápať. Keď si kúpite akciu ČEZu na burze, tak ste priamo akcionár. Keď investujete do spoluvlastníckeho podielu na Crowdberry, ste priamo spoluvlastník cez štruktúru, ktorá je ale daňovo výhodná. A toto je to, čo Michal sa snaží vysvetliť, že
nadrobota je práve vytvorenie si toho portfólia, lebo tá diverzifikácia je dôležitá. Nehovorím, keď ste zamestnania z nejakej firmy, ktorá práve rejzuje kapitál, čo tu stále sa s tým stretávame počas našich kampaní, tak tú firmu poznáte a chcete ju nie že podporiť, ale chcete participovať na tom, čo vytvorí, je to úplne fér mať jednu investíciu. Ale inak by je rozumné si vytvoriť portfólio, či už z tých dlhových inštrumentov, ktoré vlastne sú podobné ako dlhopisy, alebo z tých spoluvlastnických podielov. Díky za doplnění. A možná jakoby se dostáváme k tomu, on to trošku Dano zmiňoval, jo, že ta základní jako úloha nejenom nás, ale hlavně vlastně i vás jako investorů je porovnat riziko a výnos. Jo, je to nějaké zlaté pravidlo, nějaká zlatá formule, která by prostě měla sedět. A bohužel ten trh je dneska často pokřivený. Že opravdu na tom trhu vidíte spoustu věcí a my nebudeme zmiňovat, které mají ekvitní riziko, to znamená riziko spoluvlastnění bez žádného zajištění, sice to vydává jako dluhopis, ono to samozřejmě, že to je dluh samo o sobě, neznamená, že to je s menším rizikem, tak my rádi vám jako investorům ukazujeme krásný jako příklad, jak to demonstrovat. Nejméně rizikové pro banku je poskytnout tomu subjektu té firmě úvěr oproti nemovitosti. A zástava nemovitosti je zapsaná v katastru nemovitostí. A banka vám typicky půjčí takových 70% oproti hodnotě nemovitosti. A když se bavíme v korunách, tak jste na kolem 5 až 7% za rok. To znamená, když vám někdo nabízí za 5 až 7% bez zástavy nemovitosti, za mě to není úplně přijatelný výnos tomu danému riziku. A na druhou stranu, pokud někdo říká, jsme se o tom bavili v jednom podcastu s Marikou Čupou, pokud někdo říká, že je to za zajištěné nemovitostmi, možná otázka, jak je to zajištěné nemovitostmi z té katastru nemovitostí. A za nás dluh by měl být vždycky zajištěn. Pokud nejsem zajištěn, jsem v ekvitním riziku a tak vlastně na to i my koukáme, když nám přijde příležitost, ne jestli to je dluh nebo ekvita, spoluvlastnění, ale vlastně jaký to má rizikový profil. Tak. Předám slovo na Slovensko zase, Danovi. Oblíbený slide. Teraz trošku o tom privátnom kapitále ako takom. Toto je zotrvačník. A zotrvačník má tú úžasnú fyzikálnu schopnosť držať energiu, keď do ňoho tú energiu vložíte a potom ju odovzdávať ďalej. A presne tak by mal fungovať aj ten privátny kapitál, pretože na konci dňa vy máte svoje úspory, respektíve predáte možno nejaký zdedený byt, máte nejakú hodnotu, ktorá leží na vašom účte a mali by ste mať nejaké ciele, čo by ste chceli dosiahnuť, preto by ste mohli a mali dať ten kapitál do práce. Ten kapitál do práce je niečo pre veľa ľudí neuchopiteľné, ale nie je to, že kúpim si nejaký certifikát alebo si kúpim nejaký investičný fond, ktorý má v sebe 25 000 akcií alebo nejaké ETF-ko. Kapitál do práce znamená, že ten kapitál požičiate alebo dáte podnikateľovi, ktorý z toho kapitálu vytvorí novú produktnú línii, vstúpi na nový trh, prevezme firmu, zamestná viac ľudí, ktorým platí menej, ako dostáva za tie produkty a s tým hodnotou, ktorú vytvorí, alebo s tým rastom, ktorú vytvorí, povedzme, že vám povie, že zdvojnásobním firmu vďaka vášmu kapitálu, tak sa podelí s vami o tú pridanú hodnotu. Podelí sa s vami či už s hodnotením toho podielu, to je rovnako, keď si kúpite byt, a čakáte, že jeho cena narastie za 20-30 mesiacov alebo za 5 rokov, následne ten byt predáte a v podstate sa nezmenilo nič, ten byt dostal ten rovnaký, akurát dopyt po tých bytov narastol. Pokiaľ máte ale firmu, ktorá má nejaký zisk, čo ja viem, 1 milión českých korún a vďaka vašej investícii ten podnikateľ vyrobí z tej firmy spoločnosť, ktorá má 10 miliónov českých korún zisk, tak ten podnikateľ je samozrejme veľmi spokojný, akurát musí férovo sa z tých 10 miliónov, ktoré tá firma vyrába, podeliť o tú pridanú hodnotu aj s vami. Či už vo forme dividendy, alebo odkupu toho vášho podielu za oveľa vyššiu cenu, ako ste ho nadobudli, keď ste mu tie peniaze dávali. A týmto pádom, a my sme vlastne nejakým spôsobom ten alokátor, my vlastne hľadáme tie spoločnosti a tie projekty nehnuteľnosti, ktoré majú najväčší potenciál s vašimi peniazmi vytvoriť pridanú hodnotu. Zoberte si developera, kúpi pozemok, prinesie tam betón, cihly, postaví byty, predá tie byty a zhodnotí vlastne tú pôdu, tak my vlastne alokujeme potom tie zdroje
cez investičné príležitosti na vašu platformu. A vy si vyberiete, ktorému najlepšie rozumiete, ktorý sa vám zdá byť, že má adekvátne riziko a následne po podelení sa s tou vytvorenou hodnotou vy dostávate výnos a vaše úspory zrazu majú väčšiu hodnotu, než mali predtým, než ste ich dali do toho celého, nazvime to, privátneho kapitálového trhu. A tým pádom si splníte svoje ciele, financujete vzdelanie vašich detí, alebo si kúpite chalupu, alebo si kúpite nové auto, alebo reinvestujete, aby ste mali separátnu nejakú zásobu na dôchodok napríklad. Tých možností a cieľov je veľmi veľa a je dôležité, aby ten kolobeh fungoval, lebo keď sa jeden z tých článkov pretrhne, tak vy následne nemáte potom motiváciu do toho kapitálového trhu tie peniaze dávať. Treba povedať, môžeme ísť na ďalší slajd, že práve... Já tě možná jenom doplním ještě jako k tomu, že ono to je i o té zaměstnanosti, jo? Aby se nám tu dařilo, tak je fajn, když se v té zemi daří. A když vlastně podpoříte toho lokálního podnikatele, tu lokální firmu, že zaměstná například další lidi, roste, tak ty lidi zase tady budou utrácet, budou sami spořit, sami investovat a vlastně se nám tady jako celou vlastně žije lépe. Takže to je jenom na doplnění. No, presne tak. A to možno aj doplním aj ja teba. Nech sa takto navzájom doplňame, že toto bol jeden z dôvodov, prečo vlastne banka skupiny Erste, Slovenská sporiteľňa, sa stala spolumajiteľom Crowdberry. Pretože oni si veľmi dobre uvedomujú, že ich rola je spravovať úspory obyvateľstva a financovať firmy na základe historických výsledkov. Ale ten rast do budúcnosti, ktorý ešte nie je potvrdený, tak ten musí mať oveľa väčšiu odmenu, lebo práve má aj vyššie riziko, ale práve ten rast im umožňuje viacej financovať a tým pádom rozvíjať aj svoje vlastné podnikanie, pretože úspešné firmy zase zamestnávajú viacej ľudí, tým ľuďom postupne rastú platy a tie platy sú zase nejakým spôsobom hybná sila tej bankovej bilancie. To znamená, aj banka je potom úspešnejšia, keď má krajina viacej úspešných firiem a zamestnancov. A myslím, že toto dobre zapadá aj do toho kolobehu privátneho kapitálu, lebo Mišo to už spomínal na predošlých slajdoch. Nie 80, ale 98% všetkých firiem v Európe sú privátne. Nie sú verejne obchodovateľné. To procento se zvětšuje navíc, to je další jako věc, že za těch 30 let ten počet obchodovatelných firm se zmenšil na výsledku proti tomu, co je drženo privátně. Zmenšil a ich ohodnotenia extrémne narástli. A to je preto, ja to som teraz v Zlíne akurát ukazoval na takej našej prezentácii, že to máte pohár vody. Keď do neho nalievate stále novú vodu, tak hladina stúpa. Predstavte si tie desiatky miliónov ľudí na svete, ktorí majú pravidelné mesačné investovanie do ETF-iek. Nikto sa nepýta, či ten trh je drahý, lacný, alebo v akom je cykle, lebo sa to pasívne správa. Podľa toho, koľko peňazí nalejete do toho celého trhu, tak rastú potom ceny tých akcií. No a v privátnom kapitále je to trošku inak. Ten podnikateľ, ten developer, ten realitný hráč musí pretaviť niečo, čo má menšiu hodnotu na väčšiu hodnotu, alebo zväčšiť tú firmu, aby sa podelil práve s tou vytvorenou hodnotou. A práve tie úspory sú ten katalizátor tých výnosov. A takisto, ako už Michal spomínal, tej ekonomiky. Tak. A pojďme asi na to, jakou vlastně formou vůbec lze i z Crowdberry investovat. My jsme to tak trošku jako zmiňovali. Jsou vlastně dvě varianty a to je jednak samozřejmě formou úvěru, což je za nás ta kratší a méně riziková forma. A pak je ta forma spoluvlastnění, která většinou bývá delší a naopak má vlastně i větší riziko. Většinou ty úvěry jsou 1 až 3 roky, to spoluvlastnění většinou bývá třeba 3 až 5 let. Trošku se nám to liší přesně třeba u toho spoluvlastnění, jestli to jsou firmy nebo právě nemovitosti. To, co je samozřejmě důležitý, že musí tam být zabezpečení u toho úvěru, avšak to neznamená, že nemáme ochranné mechanismy i u toho spoluvlastnění. Jsme tam v jiném postavení, než je tam ten vlastně zakladatel, který tu firmu založil a vlastně hledá kapitál. A to, co je asi specifické u těch úvěrů samozřejmě, že zvláště pokud se nejedná o financování developmentu, což asi celkem logické, tak tam jsou průběžné vlastně výnosy, to znamená třeba pololetní nebo roční výplata vlastně úroku. U spoluvlastnění to tak nevždy bývá, spíše v minoritě případů máme vlastně, řekněme,
troufnu si říct, dividendový titul, to znamená, že tam je nějaký pravidelný výnos titulu dividendy. Dividenda samozřejmě ale není fixní, je odvislá od výsledku hospodaření a většina té hodnoty se u toho spoluvlastnění tvoří při exitu. To, co je důležité říct si, my vždycky přemýšlíme nad tím, když přijde nějaká firma za námi, jaký bude ten exit. Jakou formou vlastně vy jako investoři z toho můžete vystoupit. Tak. No a ja ti to ešte teraz doplním z druhej strany, pretože keď si zoberiete tie verejné obchodované investície, či už teda akcie, kde ste teda spolumajiteľ firmy, alebo dlhopisy, ktoré tiež sú na burzách a tie sú v podstate úverom svojím spôsobom, ale cenným papierom, tak rovnako to funguje na Cloudberry s tým rozdielom, že na to, aby ste sa dostali na burzu, musíte splniť pravidla tej burzy. Ale nikto nepreveruje do hĺbky, či tá firma je dobrá, zlá, či v podstate má ten potenciál. To je úloha potom tých analytikov, keď už tie firmy na tie burzu prídu. U nás to funguje inak, pretože naša hlavná motivácia je práve zisk investorov. To si ešte k tomu povieme, čo sa týka poplatkov, ale my máme naviazané aj pri tom kapitále, kde sa stávate spoločníkom, aj pri tých úverových, respektíve dlhopisových produktov, kde sa stávate veriteľom, našu odmenu na úspešné splatenie alebo úspešný exit a zhodnotenie vašeho kapitálu. A toto napríklad na tých verejných trhoch neexistuje. A možno k tým produktom, procesom, rozdiel medzi burzou a Cloudberry je ten, že my v tých privátnych firmách robíme previerky. Za nami prichádzajú mnohí podnikatelia, zabehané firmy, rodinné spoločnosti, developeri, či už do logistických parkov, zdravotných zariadení, rezidenčných nehnuteľností. A vždy si pýtajú kapitál na to, aby mohli niečo dosiahnuť. My preveríme, či je to vôbec dosiahnuteľné. To znamená, či základná analytika dáva zmysel a či ten podnikateľ má tú históriu, kde už ukázal, že vie ten kapitál zhodnotiť práve cez realizáciu tých projektov, alebo že tá firma naozaj má ten trhový potenciál, ako tvrdí. Pri úveroch, ktoré robíme do 5 miliónov eur, a táto hranica je daná reguláciou, my v podstate sa pozrieme nielen na historické účtovné závierky, ale máme aj scoringový model, ktorý sme si sami vyvinuli. O chvíľu budeme predstavovať jeho verziu 2.0. Budeme ju samozrejme diskutovať aj s našimi bankovnými partnermi a s Národnou bankou Slovenska, Českou národnou bankou a vytvárame tzv. Pravdepodobnosť zlyhania toho úveru. A to keď uvidíte na tej našej platforme a kliknite si na investície požičiavajte, tak tam máte napísaný v tých podkladoch tzv. Scoring toho úveru. A ten scoring sa správa aj podľa toho, aké kvalita je toho zabezpečenia. Keď firma, ktorá chce 1 milión českých korún alebo 1 milión eur úver, založí nehnuteľnosť, ktorá má hodnotu 3 milióny, tak aj napriek tomu, že tá firma možno není najrýchlejšie rastúca a že je možno plus minus zisková len tak, aby vedela splácať úroky a refinancovať ten úver, tak vaše peniaze sú relatívne v bezpečí, pretože ak by k niečomu prišlo, tak vy ako priamy zaistený veriteľ máte právo tú nehnuteľnosť predať a peniaze dostanete naspäť. Pokiaľ to zaistenie nie je v takej hodnote, tak samozrejme aj ten scoring je potom nižší a tým pádom aj ten úrok na ten úver musí byť vyšší. A my v podstate robíme so štandardizovanými zmluvami, ktoré nám pomohla robiť právna kancelária Denton v Prahe a Bratislave a tieto zmluvy a takisto emisné podmienky v prípade dlhopisov sú nejakým spôsobom už preddefinované, kde meníme len všetky tie finančné záväzky, to sú vlastne pravidlá, ktoré musí tá firma a developer dodržovať počas celého trvania. A potom vyplácanie úrokov, ktoré beží na váš účet v peniazoch, pravidelne, či už polročne alebo ročne, pri niektorých špecifických developerských projektoch, kde reálne až keď predáte byt, dostanete peniaze, tak je výplata úrokov na záver, ale to je minorita a vy ste počas celého toho vzťahu veriteľ. Priamy veriteľ tej firmy, priamy veriteľ tomu developera a máte tam záväzný zmluvný vzťah, o ktorý my sa staráme tak, aby ste vy nemuseli vyplňovať rôzne papiere. V kapitále, to je to spoluvlastníctvo, to uvidíte takú Tyrkisovú nálepku práve, alebo také označenie na tej našej platforme. Je to podobné ako na akciovom trhu, ale s tým rozdielom, že tie peniaze dávate priamo tomu podnikateľovi a nekupujete si podiel od niekoho druhého. Takisto robíme previerku, či to plauzibilné je, nie je, či tá firma má potenciál, či ten developerský projekt bude vedieť predať byty, aké sú tam citlivosti, keby sa menila nákladová báza, zdražili stavebné materiály, či tá cena, ktorú ten developer chce na trhu dosiahnuť, je vôbec realistická, či nie je prestrelená, či tam je nejaká rezerva.
pozrieme si obchodný plán do budúcnosti a používame právne kancelárie, takisto v niektorých prípadoch aj auditorské a finančné poradenské firmy, aby sme spravili tzv. Hĺbkovú previerku a potom postavíme zmluvnú dokumentáciu. Počas toho celého beží práve tá kampaň, kde vy najprv potvrdíte, že chcete sa pozrieť na tú investičnú príležitosť, to si ukážeme na ďalších slajdoch, ale následne sa rozhodnete, že budete investovať. My sa vašich peňazí v žiadnych týchto procesoch vôbec nechytáme, aj keby sme my zajtra zmizli, tak všetky vaše investície ďalej bežia bez problémov, pretože sú dané v inštitucionálnej štruktúre a všetky vaše prostriedky tečú cez špeciálne typ zúčtovacích účtov, tzv. Omnibus accountov, cez Českú a Slovenskú sporiteľňu a následne, keď sa splnia všetky podmienky a nenájdeme žiadnu prekážku na realizáciu tej investície počas previerky, tak peniaze posielame do firmy a vy sa stávate či už teda veriteľ alebo spoločník. To zhodnotenie sme si už hovorili, ale ešte pripomeniem, že napríklad to 20% ročne, to sa niektorým investorom zdá byť strašne veľké číslo. Ale pritom to vôbec nie je až také veľké číslo, keď si zoberiete, že pred 5 rokmi, keď ste si kúpili byt v Prahe alebo v Bratislave, tak to zhodnotenie, keďže tam bol skokový nárast pred koronou a po korone a takisto aj ďalej pokračuje rast tých nehnuteľností, tak môže dosahovať 15 až 20% ročne. V tom extréme. Keď si to natiahnete na veľmi dlhé obdobie, tak je to skôr nejakých 8 až 10, v týchto veľmi exponovaných miestach, ako je Praha. V Bratislave možno trochu menej. Ale práve toto je aj ten zmysel toho investovania. Keď k nám príde napríklad Tiera Verde, ktorú máte dneska na platformu a povie, že áno, to a to a to spravíme, tam a tam ešte budeme predávať naše produkty a náš cieľ je strojnásobiť ziskovosť. A zo strojnásobením ziskovosti je cieľ aj vytvoriť signifikantne vyššiu hodnotu tej firmy. A práve tá hodnota, za ktorú potom tie vaše podiely budú predané, je tých 20% plus ročne. To je vlastne zdvojnásobenie za 5 rokov. Já bych možná doplnil, že samozřejmě tam celá ta myšlenka je, že chceme poskytnout i vám možnost investovat do privátního kapitálu. Vlastně ano, jsme vlastně vznikli. Historicky ta hra byla, když to řeknu, pro velký kluky. Jo? A když ten private equity si koupil, prodal firmu, tak oni na tom vždycky chtěli udělat aspoň 3 až 5 násobek investice. A právě abyste udělali 3 až 5 násobek investice, tak vždycky to zhodnocení musí být 20% IRR, 20% jako zhodnocení ročně minimálně vlastně, jo. Takže to není něco neobvyklého, v tom vlastně privátním equity, privátním kapitálu světu je to normální vlastně požadavek a samozřejmě pro ten, jakoby, bych řekl, pro ty drobnější investory to zní jako něco neuvěřitelného, ale je to právě to, že vlastně vám pouštíme do tohoto světa, jak vlastně jakoby funguje. A jak jsem naopak zmiňoval, za 7% se bavíme o extrémně zajištěném produktu nemovitostí. Banka by nepůjčila za mý. Tak proč byste měli vypůjčit za mý? Presne tak. No a aby ste vedeli, aj tam váš vzťah tej firme nie je ako na burze, že často tí veľkí akcionári potom si s tými malými robia, čo chcú. Vy ste organizovaní v nejakej štruktúre, ktorá má daňovú výhodu, ale tá štruktúra má aj veľmi silné postavenie, pretože my vždy v každej firme máme blokačné práva na valné zhromaždenie. Máme tam dozornú radu, kontrolujeme výkazy tej firmy a takisto aj rozpočty. Kontrolujeme platy tých manažerov, aby si nemohli tam vyplácať peniaze, ako príde. Rozhodujeme rozdeľovanie hospodárskeho výsledku a v neposlednom rade tam máte ochranu, pretože aj ako spolumajiteľ máte prioritu voči tým zakladateľom. To znamená, že síce nie ste v dlhu, ale ste spoločník, ale pokiaľ príde k predaju firmy, v prvom rade vy musíte dostať naspäť vašu investíciu plus nejaké malé zhodnotenie, to je to už, čo tam najnovšie do všetkých investícií dávame. A až následne sa distribuuje ten zvyšok medzi ostatných spoločníkov a medzi vás. Pri veriteľskom vzťahu tam máte v podstate postavenie podobné ako banka, alebo financujete spolu s bankou. Veľmi často robíme spoločné financovania, či už z Raiffeisen Bank, Slovenskou sporiteľňou, Českou sporiteľňou, Unikreditom, FIO bankou, to ešte mi pomôže nejaké vymenovať. Trinity napríklad, Raiffeisen banka, Tetra banka. Zmluvné vzťahy, ako sa má správať to vaše financovanie spolupráci s tou bankou. A Michal to hovoril, banka si vypýta 5 až 7%, my si vypýtame 8 až 11% pre vás, pretože ste druhý v rade za to bankou. Ale stále máte prioritu a stále máte zabezpečenie, ak sa pozriete na majiteľov. Môžeme ísť ďalej. Tak a samozřejmě
Když teda jste se registrovali a jste naší platformě, tak vidíte takovouhle vlastně jakoby úvodní stránku, kde vždycky samozřejmě skáčou vlastně různé jakoby novinky, které na platformě v tuhle chvíli jsou. A samozřejmě, když chcete investovat, tak předpokládám, že jste klikli investiční příležitosti nahoře vedle toho našeho loga. A samozřejmě tím se tak trochu dostáváme k těm otevřeným příležitostem, které dneska vlastně na platformě jsou. Je možné si je filtrovat, jestli je to dluh, jestli je to spoluvlastnění, jestli jsou to nemovitosti, nebo jestli to jsou naopak právě firmy. Tak zkusíme vám je krátce představit, ale každá ta příležitost má jednak vlastní stránku a vlastní webinář, takže určitě doporučujeme, pokud vás to zaujme, se na to podívat. Takže třeba spoluvlastnění, tak například tam máme logistickou halu. Já myslím, že v Čechách a na Slovensku do dneška vlastně, pokud jste nebyli na úrovni toho pana Stranada, tak jste museli investovat jedině přes vlastně fondovou strukturu. Tohle je vlastně asi pro mě jediná varianta, kde se dá investovat mimo fondovou strukturu a tedy neplatit průběžné poplatky, o kterých třeba přesně mluví Lukáš Nádvorník Karlovy univerzity, jako je to destrukce bohatství. Tak logistická hala, hotová, dokončená, kupujeme si vlastně pronajatou, dobrý nájemci, LKQ, Direct, na 10 let pronájmy, plná indexace. Za mě dobrá defenzivní strategie do stagflačního, inflačního prostředí. Když se podíváme... Zložité slova teraz, Michal. Cože? Že si povedal strašne zložité slova. Strašne zložitá slova. Tak to se omlouvám. Každopádně, kdybyste nerozuměli, zavolejte a já vám to vysvětlím. Pak tam máme Terra Verde, česká firma z Brna, která vyrábí vlastně přírodní drogery, a to je obrovské jako poměrně téma, protože právě třeba často ta chemická drogerie nám opravdu vytváří i alergie. Je to velice jako poměrně rostoucí firma, zisková, zavedená, je tam vlastně možná i výplata dividendy, očekáváme s ní v tom podnikatelském plánu, takže je možnost součástí jako této firmy, spolumajitelem a pomocí jí dále růst. Pak tam máme další dvě velice zajímavé firmy z toho technologického světa. Jednak je to 3IPK, francouzsko-slovenská, řekněme, konglomerát nebo firma technologická, která vlastně získala i grant evropský pro ten jejich produkt, což je zabezpečení, ověření informací mezi třeba letadly a satelity a zemí, což vlastně dneska je poměrně důležitá věc, zvláště v prostředí hybridních hrozeb. Takže velice zajímavá technologie, která má opravdu význam v tom evropském prostoru. A další je Netcore, což je právě správa IT infrastruktury. Vždycky u těch firm se říká, že ten zlatý grál dostat se na americký trh, tak oni právě generují většinu těch svých tržeb právě na americkém trhu a vlastně poskytují vlastně software, respektive pro správu IT infrastruktury, jo? Že stále musíte spravovat svou IT infrastrukturu. A v neposlední řadě je tam Polana Krásné sady, což je developerský projekt, rezidenční bydlení vlastně ve Vysokých Tatrách. Opravdu vlastně, to je malý obrázek, ale s výhledem na Vysoké Tatry, je to mezi Vysokými Tatrami a Popradem. Je to poměrně unikátní v tom zpracování, dřevostavby, nízké množství jakoby zastavěnosti a i ten pan majitel, pan Zoričák si vlastně vybírá, kdo tam vlastně bude bydlet. Je to takový trošku opravdu zajímavý koncept. A možná úvěry poprosím Dana. No a ja ešte ťa možno doplním, že keď investujete do tých práve investícií, kde sa stávate spoluvlastníkom, to znamená ten oranžový, ten červený štítok, tak získavate akcie, ktoré majú vlastný ISIN, sú vedené v depozitári cenných papierov a špeciálne tam, kde vidíte DLT, depozitár majetkových účtov, tak to je Český centrálny depozitár pri pražskej burze, zavedený. To znamená, že to je inštitucionálna kvalita investície, ktorá je prevoditeľná, dediteľná, založiteľná a stále evidovaná. To je aj dôvod, prečo v podstate Crowdberry je úplne iné zvieratko než niektoré iné investičné platformy, pretože my od začiatku aj tým, že náš spolumajiteľ je banka, tak sa staráme o to, aby tá infraštruktúra, cez ktorú investujete, bola profesionálna a inštitucionálna. Podobne to je aj pri tých dlhových inštrumentoch, tam by som tiež prebehol veľmi rýchlo
A začneme na tom hornom riadku, bytový dom Brixova Praha. Je to v podstate konverzia bytovky, ktorá je plne už vo vlastníctve developera na nové byty, ktoré sú rekonštruované a budú rozpredávané. A nás veľmi zaujala táto investičná príležitosť, jednak preto, že už máme s týmto developerom skúsenosti, a to v úspešnom projekte Gutovka v Prahe. A jednak, že pri Černom moste v Prahe je lokalita, kde ceny tých bytov sú skutočne akceptovateľné a stráviteľné pri širšiu populáciu. Nie je to tých horných 10, 50, 100 tisíc obyvateľov, ale práve tá rezerva na tej cenotvorbe je tam veľmi zaujímavá a preto toto je projekt, ktorý si myslíme, že má veľmi, veľmi dobrú trakciu, budúcnosť a takisto aj ekonomické parametry, nakoľko ten dlh je zaistený v druhom rade. Ďalšia investičná príležitosť do úveru, kde požičiavate, je druhá tranža rezidenčnej zóny Letná v Karlových Varoch. Tam zase nás veľmi zaujímalo jednak to, že sa jedná o veľmi atraktívnu lokalitu, pričom predpredaj je už vyše 93%. Neviem, či tam je nejaký update, ale skutočne mimoriadne vysoký. Ešte chybí poslední dva byty. Mimoriadne vysoký predpredaj, pretože tam takýto projekt v tom celom regióne veľmi, veľmi chýbal. Sú to v podstate také malé bytové jednotky, až by som to povedal, aký hybrid medzi radovou zástupou a takými bytovkami. Projekt je vo výstave, má financovanie od banky, stavebné povolenia, takže toto všetko tam beží. A túto druhú tranžu sme vlastne urobili preto, lebo ten developer jednak nepotreboval všetky tie peniaze naspäť a jednak v podstate už beží celý ten projektový setup. Takže tiež zaujímavá investičná príležitosť, veľmi si myslím adekvátnym rizikom a tiež zabezpečená v druhom rade práve tými nehnuteľnosťami. Tretia a rizikovejšia investičná príležitosť do dlhu je Boat Round. Boat Round má rôzne negatívne konotácie minulý rok, pretože treba povedať, že sa ožila o rok investícia vo výške až 12 miliónov eur do tejto firmy od zahraničného investičného fondu. To je proste fakt v týchto firmách, ale aj napriek tomu tá firma má prvú pozíciu na trhu online prenajmu jacht v Európe pred spoločnosťou Click and Boat, ktorá je vlastne obrovským multimiliardovým investičným fondom Permira. Má veľmi renomovanú investorskú bázu a vy v podstate vaše peniaze nedávate na to, aby sa Boat Round rozvíjal, ale na to, aby refinancoval už existujúce zadlženie úver od Orbit Kapitálu, ktorý slúži práve na to, aby sa preklenovalo to obdobie od rezervácie po nástupu na loď. Vy keď zarezervujete niečo v januári, tak prebehne 6-7 mesiacov, kým na tú loď nastúpite a vtedy vlastne Boat Round až dostane kompletne celú províziu. Títo investori, ktorí za Boat Roundom stenia a spolumajitelia, medzi nimi aj naši investori cez platformu Crowdberry, poskytli firme v decembri 2,4 milióna eur a teraz ďalšie equity investície, my tam budeme aj dávať aktualizáciu, preto sme tú kampaň predĺžili, čiže tá firma je skutočne dobre financovaná v tomto bode. Dosiahla dokonca tento rok už aj profitabilitu, stále to tam osciluje v plus minus a nula, pričom bola signifikantne stratová minulý rok, pretože rástla, práve získavala tie trhové podiely. A tento úver je na rok plus rok práve do vstupu toho inštitucionálneho zahraničného investora a je zabezpečený akciami. To znamená, že Myton, Reflex Capital, ten MOL Group bývalý predaný Allegru, CB Growth One, Copex, čo je investor v Boat Rounde od roku 2017, by prišli o svoje podiely, pokiaľ by nevedela firma splácať vaše financovanie. Čiže podľa nášho názoru tá výška toho úroku a pomer rizika je viac ako adekvátny, až by som povedal atraktívny. Toto bude v podstate takisto úverové financovanie, ktoré sa preklopí do tzv. Digitalizovaného dlhopisu. Je to kvôli zrážkovej dani, je to na Slovensku jednoduchšie. Vy v podstate potom nemusíte nič robiť, nemusíte uvádzať do daňového priznania tie príjmy z tých úrokov a rovnako aj nemusíte platiť z tých zdravotné odvody na Slovensku. V Čechách tam nie je žiadny rozdiel, tam to je pre českých investorov, pre firmov. Takže budeme tento úver po jeho uzavretí konvertovať do digitalizovaných dlhopisov, ktoré budú takisto registrované a vedené v Českom centrálnom depozitári v Prahe. A myslím, že to bolo už na požičiavanie, respektíve úverovanie všetko. Ako hovoril Michal, toto nie je cieľ, aby sme prechádzali do detailu tie investičné príležitosti. Analýzy finančné, podklady, materiály, takisto webináre so zakladateľmi nájdete práve na tej platforme v tom detaile. Ukážeme si neskôr,
ako to funguje pri tom prejavovaní záujmu a potvrdzovaní investičnej príležitosti. Napím sa. Ono to samozřejmě není jenom o té primární investici na začátku, což je ten primární úpis versus to sekundární obchodování. A právě i u nás vlastně jsme minulý rok spustili ten sekundární trh, to znamená, i před koncem toho svého investičního horizontu, té dané příležitosti, jsem schopen například právě prodat tu svoji investici. Takže i toto vlastně u nás vlastně teď možné a postupně tam vlastně přidáváme všechny investiční příležitosti. Tady vlastně vidíte i obrázek, print screen vlastně té naší, my tomu říkáme elektronická vývězka, kde vlastně jakoby je tedy možné vlastně prodat ten svůj podíl anebo naopak koupit od někoho jiného, například třeba Jim Beam, což už je historická investice. Tak. Presne tak, tento sekundárny trh budeme ďalej rozvíjať. Tam ja ešte možno doplním, že práve aj s Českým centrálnym depozitárom a s tou digitálnou platformou licenciu a budete na tej elektronickej výväzke sekundárnom trhu vidieť nielen tie investície na spoluvlastnenie, ale takisto aj dlhové nástroje ako dlhopisy, ktoré budú práve vedené v tom depozitári do budúcnosti. Takže napríklad aj Boatround. Tak a když samozřejmě se vám to líbilo, byli jste na té stránce investiční příležitosti, nějakou jste si rozklikli, například Tierra Verde, tak se dostanete na tu hlavní stránku, vlastně, kde vidíte jednak nějaký webtext a pak samozřejmě vpravo vidíte, řekněme, některé dokumenty, jako je ty klíčové informace o investici, to je ten regulatorní dokument, který vlastně kontroluje i ten náš regulátor, Česká národní banka Slovenska, souhrnnou informaci, fact sheet. A pokud vlastně máte zájem, což znamená kliknout na tu jedničku, tak se vlastně dostaneme i k více informacím, jako je třeba například podmínky investice nebo informace o investici, což je takové investiční memorandum, kde už toho je dále více. A ono vlastně, jak to funguje, tak samozřejmě než jste se zaregistrovali, pak jste projevili zájem a pak je třeba ten zájem potvrdit. Což se vám to zobrazí na tom předchozí stránce, jak jste viděli, potom, co projevíte zájem, že můžete potvrdit anebo zrušit. Pro nás je určitě validní, i když to zrušíte, samozřejmě budeme rádi za zpětnou vazbu, kterou nám dáte, protože samozřejmě v našem zájmu je vám přinášet to, co vás zajímá. A pak ten zájem vlastně potvrdíte, tak už je ten míč na naší straně. A my vlastně připravíme investorské smlouvy, které vám vlastně pošleme elektronicky přes DocuSign a na které podepíšeme nejprve my, pak vy. A vždycky tam je součástí toho i právě platební příkaz nebo respektive informace, kam máte vlastně uhradit tu vaši investici. Vy odešlete na ten sběrný účet, na ten vlastně vzúčtovací omnibus účet, jak Dano zmiňoval, kde to vlastně čeká do té doby, než jsou splněny podmínky uzavření transakce. A to platí jak u úvěru, tak u vlastně spoluvlastnění. Jakmile jsou splněny a dojde k transakci, peníze z toho sběrného už jsou převedeny té cílové společnosti. Ale tím to samozřejmě nekončí, ta naše práce. My jsme s vámi samozřejmě i nadále. A jednak zajišťujeme, facilitujeme ten vlastně pravidelný reporting od té firmy nebo developera právě vám, ať už je to formou pravidelných webinářů, reportingu, které na dashboardu. A samozřejmě vyplácíme průběžný výnos, ať už je to vlastně úrok nebo dividenda. Řešíme přesně třeba i srážkovou daň za vás, kterou Dano zmiňoval. A na konci samozřejmě jsme u toho exitu. Vyjednáváme spolu s tím developerem nebo s tou firmou, aby ten výnos byl pro vás co nejzajímavější a pak samozřejmě administrujeme tu technickou část toho výnosu, jako je třeba vrácení kapitálových fondů nebo výplatu dividendy nebo odkup akcí třeba. A na konci vlastně se zlikviduje třeba v případě spoluvlastníka účelová společnost, která byla jenom pro tu jednu investici. Presne tak. Ja dúfam, že ma je dobre počuť, lebo som sa prepojil a budem musieť bohužiaľ sa dať na cestu, ale chcel som vám ešte k tomu celému investičnému procesu povedať, že je dôležité, aby ste to rozhodnutie spravili či už tak, alebo tak. Pretože zoberte si, že my nie sme burza cenných papierov, kde cudzí investori ponúkajú svoje podiely a vy si ich môžete kedykoľvek kúpiť. My máme regulovaný proces ako investičný fond, kedy tie peniaze musia byť poskytnuté do tej firmy. Takže neotáľajte s tým rozhodnutím,
Pre nás je lepšie vedieť, keď nemáte záujem a nebudete investovať, aby sme to vedeli komunikovať tým podnikateľom. A pokiaľ sa ale rozhodnete, čím skôr to spravíte, tak tým skôr sa začínajú počítať úroky na vašu investíciu, takisto tým skôr sa začína napočítavať tzv. Likvidná preferencia. Odovzdávam slovo a ja budem ďalej pripojený, ale budem musieť sa minimálne od videa vypnúť. Takže pozdravujem. Díky, ano. Tak a teď samozřejmě, pokud jste se rozhodli investovat, tak možná jenom trošku chceme popsat právě, jak to funguje u toho spoluvlastnění, kde samozřejmě jste vy jako investor a teď samozřejmě můžete být jako fyzická osoba nebo jako právnická osoba. A to našich investorů třeba i investuje přes nějakou svoji právnickou osobu. A jak jsme říkali předtím, tak samozřejmě v případě toho spoluvlastnění my vlastně vás zhlukneme něčemu, co mu říkáme SPV, Special Purpose Vehicle, vlastně založí se účelová společnost, používáme proto jednoduchou společnost na akcie, která právě emituje akcie a mají ISIN, mají ten vlastně jakoby identifikační symbol, který jsou zapsaný právě v tom centrálním depozitáři. Historicky jsme je měli například centrální depozitáři slovenským a právě se spuštěním toho DLT programu, což je Distributed Ledger Technology, což je takový za nás jakoby evropský, jak to vlastně v Evropě skončí v uvozovkách s cennými papíry, protože to vlastně nahradí stávající vlastně klasické zaknihované depozitáře, právě aby vznikl ten jeden evropský jakoby investiční vlastně kapitálový trh, tak my vlastně ty akcie s tím ISINem zapíšeme právě u pražského depozitáře, který je první v Evropě, který právě jede tady ten DLT pilot vlastně. A právě potom ta účelová společnost, ve které teda se vlastně zhluknete, není tam žádný jiný akcionář než vlastně vy, ta Uber nemá žádný podíl, tak na konci vlastně koupí si podíl a posune ty peníze dál, tu investici dál do té cílové společnosti, jako je třeba například tady máme Tierra Verde. A takže samozřejmě potom drží ve vašem jméně vlastně akcie nebo podíl v té cílové společnosti. Proč vůbec DLT? Zní to technokraticky, zní to možná komplikovaně, ale za nás je to absolutní revoluce, protože dneska je těžké koupit si akcie vlastně firmy, privátní firmy, protože je rozdíl, jestli to je veřejně obchodovatelná firma na burze, anebo není, tak koupit si třeba akcie firmy v Německu, nebo v Polsku, nebo na Slovensku a vlastně to brání těm přetokům kapitálu. Vy třeba byste museli jít k notáři, něco nechat ověřit a je to opravdu, to mít apostolu, by to třeba něco do Dánska například, je to opravdu komplikované. Takže to umožňuje tu přeshraniční mobilizaci kapitálu a jsme pak schopni investovat vlastně do různými investoři do různých příležitostí a jste jednodušeji schopni převádět vlastně ty soukromá aktiva, ty akcie. Je to celé digitalizované, je to celé rychlejší a je to vlastně i výrazně levnější. Dneska vlastně, když si otevřete majetkový účet, protože někdo vlastně musí spravovat ty vaše akcie, ty majetkové účty, to neřešíme my, řešíte například třeba Akros nebo ta banka, tak platíte 30 € poplatek. A s tím DLTčkem my vlastně toho prostředníka vlastně nepotřebujeme a ten poplatek je 10násobně vlastně jakoby nižší. Takže zase to je ta nějaká forma demokratizace toho investování, aby vlastně každý z nás si mohl plnit ten, jak já tomu říkám, kapitalistický sen. A možná, řekněme, na konci se tak trošku blížíme a to je to sladění té motivace, o které jsme vlastně mluvili. Ta poplatková struktura je, ať to vezmeme napříč tím trhem, tak je na začátku, prostředku, během té investice a na konci. A samozřejmě na začátku to je často ta distribuce, o které jsme zmiňovali. A já tomu říkáme náklady, neříkám tomu tady, řekněme, platek, protože když samozřejmě investujeme formou spoluvlastnictví, tak jak jsem říkal, musí tam vzniknout účelová společnost, kde se zhluknete. Ta společnost musí například platit poplatky za převody akcí, musí vlastně vést účetnictví, vydat účetní závěrku, musí podat daňové přiznání každý rok. Jsou nějaké drobné náklady, které se vlastně každý rok opakují. Ale společnost nemá žádné příjmy, pokud tam například není dividenda, to znamená, že tam musíme něco vložit na začátku, aby ta firma měla z čeho žít. Historicky se nám ukazuje, že u
společností, kde jsme vlastně exitovali, kde vlastně investoři dostali svůj kapitál již zpátky do toho spoluvlastnictví, tak kolem 50% se vlastně investorům vrátilo tady z toho, řekněme, poplatku na tu administrativní rezervu na začátku. V případě úvěru nic samozřejmě takového není, nic neplatíte, není tam žádný poplatek, ať už pro Crowdberry, nebo žádný náklad na administraci. To, co je za nás velice důležité, jsou ty poplatky během investice. Protože o tom právě je ta motivace. Pokud vlastně někdo vám účtuje poplatek, a často ty fondy účtují 1 až 3% ročně, bez ohledu na to, zda se investice daří nebo nedaří, tak to je právě ta destrukce bohatství. A v našem případě žádné poplatky nejsou ani jak u spoluvlastnění, tak u privátního dluhu. A to, kde vlastně je to sladění té motivace, je při tom exitu. To znamená, když dostanete vy zpátky svoji investici a dostanete ten výnos, který jste očekávali. V případě spoluvlastnictví se pohybujeme 12 až 20%, u nemovitostních projektů to bývá třeba méně, u firem trochu více, protože to je komplikovanější, ale je to 12 až 20% z toho výnosu. To znamená, jestli jste třeba investovali 100, na konci jste dostali 50 navíc, tak z těch 50 vlastně my dostaneme třeba 15% například. V případě privátního dluhu je to 1 až 2% z té jistiny, z té investice. Ale opět až tehdy, když vy dostanete ten svůj kapitál, včetně výnosu zpátky. Určitě důležité je říci, že toto je například i u těch fondů a některé ty fondy berou třeba i 40%. Doporučujeme určitě si projít poplatkovou strukturu, ať už investujete s kýmkoliv. A to je právě za nás to sladění motivace. Presne tak, to možno ja vám ešte k tomu dodám, je, že my sme vlastne priniesli tento spôsob investovania z toho private equity sveta, hej, kde ten investičný manažér má naviazanú výkonnosť, svoju odmenu práve na výkonnosť toho fondu. A tým pádom sme nejakým spôsobom tú demokratizáciu financií, ktorú Michal spomínal na začiatku, priniesli aj do tej fondovej poplatkovej štruktúry. Áno, pre nás je to náročné nebrať si od investorov každoročne stovky až milióny českých korún fíčiek, ale dôležité je práve to zladenie na záver a to je to, čo sa páčilo práve aj tej banke, že máme tu v podstate nie distribučnú platformu, ktorá vám predáva nejaký produkt, ktorý niekto urobí, ale máte tu v podstate nejakým spôsobom to preverené a to priame investovanie, kde aj ten, ktorý tie investície pripravuje, aj ten investor majú rovnaké záujmy. Díky za doplnění. Tak a na závěr vlastně jenom takové, řekněme, novinky v Crowdberry, co vlastně děláme i v partnerství s Erste, českou a slovenskou spořitelnou. Jednak vlastně minulý rok jsme spustili aplikaci mobilní, což samozřejmě vnímáme dneska jako ten primární kanál komunikace. Zároveň vlastně jsme potom, když budeme odcházet, tak já ti... Jsme spustili vlastně i doktora Berryho, což je vlastně inteligentní asistent postavený na AI, který na umělé inteligenci, který si ale nešahá nikam jinam a šahá si vlastně jen na dokumenty, které na té platformě jsou a umí vlastně dneska vám jak doporučit vlastně investici, zhodnotit investici, co vás zajímá při výběru, tak zároveň i při reportingu se zeptat, jak se daří mým investicím. Zároveň jsme vlastně minulý rok spustili sekundární obchodování, jak podílu, tak vlastně v tomto roce spouštíme dluhu. A pro české investory vlastně jsme spustili Bank ID, což významně vlastně zjednodušuje celý ten proces. Je to komfortnější, je to jednodušší a zároveň vlastně přenášíme majetkové účty do českého pražského depozitáře a souvisí to právě i s tou technologií DLT, na kterou postupně vlastně budeme převádět všechny naše investice. Tak. A to se dostáváme opravdu na závěr. Možná bych ještě jenom zmínil, pokud ještě si někdo nestáhl naší aplikaci, tak budeme určitě velice rádi, když si ji stáhnete, jelikož samozřejmě je to za nás ta nejlepší forma té komunikace. A pojďme asi na otázky, odpovědi. Tak nevím, jestli máte něco, tak pojďte do nás. Kľudne sa opýtajte. To je v podstate aj cieľ tohto webináru. Tak zatím tam... Zatím to vypadá, že nejsou otázky. Chatu. Dáme tomu pár minutek a
Určitě budeme rádi za otázky. A samozřejmě, pokud se stydíte, tak určitě je možné se nám ozvat následně a zeptat se, ať už mě, Danovi nebo Ivovi, e-mailem, telefonicky a rádi ho s vámi probereme. Případně je možné se s námi i setkat v Praze, v Brně, Bratislavě či v Košicích. Tak myslím, že tam stále žádné otázky nemáme. A už je tady první dotaz, jestli bude dostupná tento webinář i offline. Ano, všechny webináře jsou nahrávané, takže je vlastně možné si v rámci událostí na platformě, tam sekce události, tak tam je vlastně možné se podívat vlastně na záznam, ať už tohoto webináře, nebo i vlastně předchozích. My tam máme často i tematické webináře, třeba například jsme měli pravidelný reporting o real estateu a nemovitostech, kdy vlastně vždycky shrneme aktuální vývoj. Teď například tam, nebo máme třeba pravidelný webinář o kreditních vlastně jakoby příležitostech, kde se samozřejmě třeba i díváme na tu mechaniku toho, jak vlastně funguje strukturování těch kreditních investic. Měli jsme webináře, kde jsme se bavili třeba i o tom, jak vlastně významní globální hráči dneska staví portfolia, takže snažíme se právě, aby to bylo třeba i edukativní. Takže určitě na platformě, na stránkách, sekce události a tam vlastně se můžete podívat na naše historické webináře. Aj presne. A jednotlivé investičné príležitosti majú vždy vlastný webinár, takže tam sa dozviete detaily aj technické, aj pohľady tých podnikateľov, majiteľov priamo tej firmy, pretože to je vlastne aj taký náš leitmotív, že prepájame tých investorov vás priamo s tými majiteľmi a podnikateľmi napriamo. Nemáme zatiaľ ďalšie otázky, takže ja sa postupne odpojím. Neviem, či páni chcete ešte chvíľu ostať. Počkáme ešte minutku a dáme tomu ještě minutku, kdyby někoho něco napadlo. Pokud ne, tak se nám ozvíte, no. Presne. Se nám ozvěte, jsme k dispozici a budeme rádi. A jinak asi si myslím, že popřejeme hezký zbytek dne, hezký večer, hezké počasí a budeme rádi když zůstaneme v kontaktu. Hezký den. Pekný podvečer, majte sa pekne, do počutia, všetko dobré. Naschledanou. Díky, naschledanou.